Hello viewers, aji bi jungle te jai kena ase. Aji bi pan singibo koi na na. To apni khan bia napabi, hodai enika la video upload kuri thaki enika bi apni khan bhabna nukuribi na. To alsi nukuribi. Bosti te ki kuri ase, etu karne moi enika la video upload kuri ulai jai na. Etu karne apni khan alsi nukuribi. Aru kunuba toh koi thake, apni khan pan singibole ja toh bishi interest ase, hoile bi pan kineka singi etu khan bhal para dikhai thakibi enika koi thaki ase na. Etu karne moi moikhan kokai, aji bi kokai moi juni jai ase. To eman jungle te olop toh dur ase. To aji bi kiman singibo paribo to parise hoile bhal para pan toh enika singi, enika singi toh bhal para dikhabo moi try kuribo. Hoile bi kina hobo. To aji la din bi eman bia ase. Din bhal hobo na nai sabo. To apni khan bi prarthana bi modot kuri dibi. To sai thakibi. Kiba ase pata khan toh. Etu ke chukibo pan toh he. Eman dangor dangor ase ko he. Hoile bi pan singibole toh uphale ase de, tor de ase. Wah. So, tu niche te toh bamboo shoot khan bi bishi ase. Hoile bi naloi, aji toh pan bukhi na jabole ase. To bishi dukh pabo, bamboo shoot bi lobo koile bi upai nai tu na. Bishi dur hoi jaise. Etu karne next time te toh moi bamboo shoot lobole ja khan bi moi dikhai thakibo. Sai thakibi na. Hai, hai. Jungle toh olop time punchibole time howa nai de, punchibole toh. Aru olop upor te jabo. Wow. Etu yate toh bamboo shoot khan bi pabo de. Etu toh naloi thakibo, aji toh pan bukhi na jabole ase. Toh niche phale bishi ase bamboo shoot toh. Hoile bi naloi thakibo. Etu aji toh pan singi na etu bukhi na jabole ase. Toh bamboo shoot khan loi thakise toh bishi bhari hobo na. Etu karne. Ki hoise? Chuk. Wah. Jungle toh enika toh he. Wah, etu pan bukhi na kina par hobo etu jaga te toh. Etu ekdum dikdar ase toh. Wah. Toh, etia punchise. Ghor bi bonai kena bi nai. Muchur eman ase, chuk khan ase. Toh, pan singibo koile toh upor te jai kena singibole ase. Side phale. Toh, prarthana kuri nai. Etu start kuribo. Acha, uthi ase ghas te. To pan tu kineka singi moi etia bhal para dikhai thakibo de. Sabi de. Yeah, start. Go. Abo, abo, abo. Ghas bishi jai ase, oi, oi. To sabi, ete tinta ase. Ena ekta ena singi lobo, ena ekta rakhibo. Sob na, ena sob jaga te ena ekta, ekta, ekta ena rakhibo eneka. To eman ghas dangor ke uthi ase. To kunuba to pan singa bhal para dikhai dibi ena hobo para moi dikhai dia ase. Camera bi loi jai na na. To eman dangor ghas te. Sai thakibi. Etu bi. Eneka na, ekta, ekta. Sabi pan. Sob pan ase. Etu ghas tu eman bari ucha ase. Chindi eman bishi ase. Sabi. Chindi khan. Ate he. Enika dukh pai kena kha ase. Upai nai. Usna ulai kena he khabole ulai jai. Upai nai. Enika laga situation he ahi jaise. Aya, bishi dukh pai de. Bosti te thaka manu hobo toh. Upai nai, video bi enika laga update kuri thakibole ulai jai. Hoile bi apni khan age te koa nishina alsi nukuribi. Aro hodai enika laga video upload kuri thaki, enika bi nabhabibi. Next time te toh Isor para rasta khulise, next time te alag alag jaga te, town te, city te jai kena bhal bhal video anibole moi try kuribo. Isor life bhal rakhibi, etu ase, aro apni khan laga support bi nurukhibi na, enika hodai enika support kuri thakibi de koi kena. Aro notun khan thakise koile subscribe bi kuri dibi, aro subscriber khan bi, apni khan bi, apni khan laga family members khan bi, moi laga family members ki share kuri na support kuri thakibi. Aro apni khan laga support dikhi kena aro notun video upload kuribole moi bishi interest lagi na. YouTuber khan ke toh support kura dikhise koile aro notun video banabole bishi interest hoi jai na. Etu nishina apni khan laga support dikhi na aro video notun notun anibole moi interest loi ase. Aro enika koshish kuribo. To guys, itya toh jabole ready kuri ase. Itya toh jai jabo. 4 baji adha enika te ase, pongchi ase. To etu tai pokhibo, bogai para. Aro etu moi pokhibo. Eman dur te jabole ase. Eman nishina thakibo andas te. 40 plus toh thakibo hola. So, thik ase. Next video log kuribo no. Bye.